Ndikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera kuno ku Times Television TTV tafikanso ndi program ina ya Times Exclusive. Times Exclusive ndi program imene timabwera pano ndi cholinga chokuti tilankhule ndi anthu osiyanasiyana amene ali ndi nkhani yokuti auze mtundu wa Malawi. Dzina langa Wonder Msisia ndipo programu iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Kupitirira ndi program yathu ndati tsopano tikuoneseni alendo athu ndi Dr. James Morris Mchenga. Iwo wanditu ndi oral and maxillofacial surgery. Ndicho Jess? Ndimomwemo. Ukozo ziluma muntu maxillofacial. Oral and maxillofacial, yes. Yes, oral and maxillofacial surgery. Iwo wande kuti ndi dotolo amene amapanga zokhuza kamwayi komanso nkhopeyi ka uli ndi zotupa komanso ngozi zosiyanasiyana zimene zikhoza kukhuza ku nkhope kwa munthu uku amapanga ndi Dr. Mchenga. Dr. Mchenga inu sikoyamba kubwera program inoyi. Zoonadi sikoyamba ndikumbuka ndinabwera chaka chatha. Yes. Ndi ya Brian Banda mumunode. Yes. Ndeti nakuita nani chifukwa chokuti tiyambira pamene kuli kampu imene ikuchitika 2026. Yachitika kuti yatete. Kampu imene yachitika 2026 inali ku Kamuzu Central Hospital kumene mapangako ndiye some operation osiyanasiyana ndi zithuzi zazimene machita mweko. Nimati mungu ndipasa chithuzi kudalizo utani kumene kumatani. Kampu ya chaka chino yakala yachitatu. Chabwino. Imene tapanga chifatana panga so na 2023 kuzapanga so na 2024. Yes. Komando pano panso tapanga so 2026 uno kuyambira pa 25 May kufika pa 6 June. Ndena iyi yopambana kwambiri kuposa zonsezi. Right. Yeah, chifukwa ndabire kuti ndokoze kuti Kamuzu University anatola kuti kapange kampu imene. Chabwino. Nanga sikumete baphunzitsa. Yes. Amapatients amachoka ku Queens. Yes. Anoka chipatalawo atsogolawo Dr. Kamalbo anatola kuti tenga mapatient wakuno kafika nawo kulongo. Chabwino. Kwafika kuja Director General amsekandiana. Yes. Ndi team yawo kumene wanatrenda bwino kwambiri. Right. Nati pasama theater atatu wopanga operate full time masiku onse 10 amene kumene kuja. So munali 10 days kumene kokupanga masajari osiyanasiyana. Kurambira tsiku loyamba mpaka na tsiku la mafika kufika kumapeto. Mapanga ni ndani? Ndimapanga ndi smiling surgeons. Kuna pera surgeons atatu kutoka ku America. Right. Dr. Tanya Nkungula, Dr. Edward Longwe, ndiponso Dr. Bryant. Right. Larry Bryant. Awiri wanda Malawi. Koma wina ndi Malawi. Yes. Wina ndi Malawi. Okay. Koma ndi surgeons amene anabwera kuzanithandiza ntchito yake. Chabwino. Yeah. Ndi kudalizo utani? Ndi kumene ku timapanga operation anthu amene anapezeka kuti abwera ku Queen Elizabeth Central Hospital ku Blantyre kuno. Right. Komanso ena anafika ku Kamuzu Central Hospital. Komanso ena anafika ku Mzuzu. Right. Koma mapatients achoka madera osiyanasiyana mdziko lino kandi ku Mulanje kandi ku Karonga kandi ku Mchinji kwina kuli konseko. Yes. Ndi maganizo athu timana kuti tikapanga operation anthu 50 masiku 10 amene awa. Right. Ndecho nacho linga. Yes. Komano tiri kumene kuja kupezeka kuti mapeto ake tinapanga anthu okwana 42. Right. Kusonza kuti pa 50 pachisinafike. Right. Komanso tadzaona kuti ena amene anangomva kuti kuna operation hotel anangobwera kumangofika nokumahoti kuja. Chabwino. Mpaka namba inadzafika mpaka 76. Right. Odikira amenewa. Chabwino. Koma chifukwa cha nthawi komanso tizipangizo monga tifotokozerani mtsogolomo tanda kupanga 42 okawa basi. Chabwino. Ndikuti enawo abwerera. Yes. Wasapangidwa operation. Ndimati tadziwise amene akuona program yathu kuti tili ndi chilolezo chimene ma patients amene tikhale tikuwaona apa adasaina kuti tikhoza kumaonesa ngati zisanzo za before and after. Komanso ndichenjeze kuti mina zithuzi zina anthu ena mukhoza kukhala nazo osakhala nazo comfortable yayi. Koma tungufuna tidziwe ntchito imene Dr. Mchenga akugwira kuti ena fe tikhoza kuchita appreciate zimene Dr. Mchenga amakumana nazo. Now, patient assessment. Munachita assess modani komanso
ma procedures completed mukunena kuti mwapanga 42 out of the projected 50 but number ya anthu amene anabwera inachuluka zikuti pasa chithunzithunzi chanji pamenepa zikusonyeza kuti number 1 choti yagulika chifukwa masiku 10 wakuti tipanga anthu 42 ndekuti tsiku lonse timapanga operation anthu 4 on average komano siku ndiye kuti zinazophweka chifukwa operation ena amatenga nthawi anena atenga 6-7 hours operation ndi patient mmodzi 6 and 7 hours mupanga patient mmodzi ndozoona nditu muli chiyimirire ku theater kuchi maso sadakalipo mwana ngati kuti mwambati zakati tikamandikira kumachira kukhali pa mpando hayi nditu osakhala pasi okay mulungu madalitso ake ndamenewo chabwino matakuima nthawi imeneyo komanso ndi support ya anthu ena amene timapanga nawo ndindachi chamata amene akunthandiza ntchito endera ntchito yagwirika ndithu chabwino komanso titokozenso kuti anthu monga a deputy minister of health achilambula anabwera kumene kuja kuzaona kuzatilimbikitsa chabwino ameya amzinda wa Lilongwe anafikanso ndiponso aujana chair portfolio committee on health ku parliament Dr. Masamba anafikanso chabwino kupalikizanso aujana head aujana ahead akwathu ku college ku university ku Kamuzu University Macpherson uje hayi komatene amulafu chabwino all right okay the executive dean okay anafika then ndimphamvu zoti pasa ndimphamvu benzi anakoti pasa ngati mangolomero right mpaka operation amene ateka ndithu okay so kuti munthu apeze mwayi kuti akhale nawo pa ndandanda umene uzimakhala motani monga patient amene iye anene kuti apite choyamba chipatala chapafupi kumene aliko right akafika chipatala kumene kuja amene achamaza amamuyeza ndaona kuti matenda awasofunika pano ya ndi amamtumiza ku district hospital right akachoka ku district kuja ndi amadzatumiza ku central hospital monga ku Kinzi kapena ku Central kapena ku Mzuzu right ngakhalenso kuzomba right koma maka katero ndi kuti walwana mu system imeneyi ndi akabwera monga mwafotokoza timakonzetsera ma patient amene kuti akonzetseredwe for operation ndi amabwera masiku angapo mwinanso kuposa week akudikira kuti takonzetsera ma operation amenewa ikafika nthawi yake basi nokapanga ma operation amenewa now iyi munapanga ngati camp pakakhala kuti palibe camp pa zimakhala bwanji pakakuti palibe camp padakali pano ku Queen Elizabeth Central Hospital ndimapanga operation pa Monday iliyonse right the Monday manager amandipatsa mwayi kuti ndike ma patients anga right komanso Monday theater imene timagawana right ndi ma emergencies right senza kuti let's say a general surgery kuna kuti yo ndi emergency munthu ngofuna kuti mutendule mwendo kapena umbatani mmimba yo ajamalowa amatenga ndoli nomayima kaye ine ndimabwerera mbuyo kaye chabwino ndoteka kuti patient amene sindipanga so operate week imene koma ndingopanga ndimbweza pa list yomwe ija right chifukwa kuti list ya anthu oti akhale pa operation inuyo padakali pano pa doctor amene upanga za oral and maxillofacial mulipo nokha padakali pano chifukwa chani well sindidziwa kuti chifukwa chani nasana panga are we not training ena kapena anthu ena amaopa chifukwa mwina cha masajali ena amene tikuonawa kuti inuyo mutati mwakhala mukuganiza kuti chifukwa chani sikudakhale anthu achinyamata ambiri mwafuna kupanga chidwi nanenso ndipange oral and maxillofacial how long does it take kuti mpana munthu mukhale now an expert in this area choyambirira ngofunika kuti munthuyo akhale ndi degree ya Bachelor of Dental Surgery akhale ndi degree imene BDS imene imatenganso another 5-6 years chifukwa cho imangoenda chimodzimodzi ndi medicine right munthu akakhala ndi qualification imeneyo ndiyeno angatopanga no apply kuti akakhale ndi Master of Dental Surgery, Master of Dentistry in maxillo also the Master of Dentistry kuma MDent Master of Dentistry in maxillofacial and oral surgery right another 4 or 5 years so 6 years malinga ndi maiko siyana right ndeno chifukwa malayo muno tinalibe training imene ya dentistry nakasiyamba 2019 kufika pano pata panga graduate one class kuteko pali class ine imene panga graduate posayidwa kompo right ndikusonyeza kuti chifukwa cha kuchedwa training imeneyi ndikhulupirira kuti ndimene apangisanso kuti anthu ena asakhale ndi exposure to this kind of surgery koma you believe kuti anthu ena kuzokhala ndi chidwi kuti wambiri panopa amene ma dental surgery interns amene alipo angapo amene akusonyeza chidwi imene achapanga qualify chaka chatha ndiyenso enanso aliponso kusati kwa amene ali ndi chidwi yoti afuna kuti apange train umene
chabwino changofunika kuti apeze mwayi opanga training chabwino koma padali pano pa QS sitinayambe opanga training imene chabwino amakhalabe ma general ma GPs akhala ma general dental practitioners yes okay yeah chabwino now ukukuje nino ku kampu imene yachitika ku Kamuzu Central munakumana ndi mavuto otani andi mathala nawo bwanji mavuto ena amene takumana nawo ndiyeno ena ama patients abeti mafuna amati papanga operation amafunika ICU right kuti mukamaliza kwapanga operation yo chifukwa choti makhala mina yayikulu kwambiri yayikulu tikudula nsagwada nse kuchoka kumbali kufika mbali right ndi munthu amene singangomwisiya muwodi wamba yaya afunika akakhale kwa ICU masiku awiri angapo atatu ndeno kwa Kamuzu Central anatipatsa bed imodzi kwa ICU amvekere inuyo mukafuna ICU bed anendi right ndeno timatero kuti no munthu ofuna ICU tipanga operation pa Monday pa Wednesday pa Friday kupanga space yakujako kupanga space manager right koma zimapezi kuti kapanga amene wina amene sitimaganiza kuti no afunika ICU yes wapanga complicated complication pali zinthu zina zimakaoneka no muli mkati no zilikuwa kuja yes poona kuti mene zavutira apa mndimene tapangira amene ngofuna ICU yeah koma bedi ni munthu kale bedi ndi munthu kale ndeti pakangopanikiza nawo ndaba ICU kuti chonde koma please chonde you see ndama timvera amene pachi sikunati tinafika poti no timafuna mabedi atatu ife toka koma kuti nanga chipata chonse chimabedi 5 oka ndeti mene ndikuona kuti ndivuta chifukwa kuti amene Kamuzu Central yonse kuti khali ndi 5 ICU beds pamene potachepetsa mabedi akati 10 ife dakakondwera ndeti mene ndinavuta limodzi vuto linandira kuti zitsulo zimene timayika moyo timacha ma plates and screws zilipo za special zimene timafuna kuti tike makamaka zikakhala kuti takhudza nawo ndi fupa limene limakhala pafupi ndi khutu uli apa right imene timacha condyle zitsulo zimene zozi ife tinakwenzeka ndi 10 tinanazo 10 kuti 10 izo ndoti anthu 10 amene right ena amafunika mbali iyi ndi ndiye kuti pa 10 paja munthu mmodzi atenga ziwiri ndiyeno zimene zinatitera chifukwa anthu amafunika makondalo zamene achopezeka kufika muna 12 muna 13 right pagulu limene ndipo lero ena wasingati kupanga operation chifukwa zipangizozo palibe chabwino mukuona yes nde imene ndi vuto lina limene tinakumana nawo enanso ndi ava amene anangobera kumene right ndipo tino iwo waseti nakonzetsere right nde munthu sangangomtenga kuti ungochoka kunyumba basi kwangulo mu theater right ndipo wauza kuti asitha kupanga na operation anthu amaona ngati kuti ndi kwasala right mukuona nde pamene pozikuoneka kuti ino sizinaende bwino amene komabe ife tikondera kuti awenta pangawo zatheka ndithu chabwino nambala ya chiwerengero cha anthu amene akumadikira ikunkana akwera mukadakunda tita matani namba hii padakali panopa mene timayamba kampu tinali more than 250 right ndeti maniganza kuti tikapanga 50 hii namba ibwera ku 200 yes koma chifukwa takwanjiza inaso 26 yes ndekuti namba hii siliso pa 250 kapena 200 wajaya ikala 200 chakuti koma sipoti anthu akubererabe yes taona kuti anthu akamva kuti awachita operation zaenda amabwera yes ndepano pali so success so pena imazabwera so ndujeni zina chifukwa number of success stories yukuchita attract anthu ena mwina amene ndikalena makhani mantha kuti no anzathu athandizidwa ku okay then number changu ikwerabe chabwino monga ngati pano pandi kukhulupa chili chamma 280 chakuti yes ngakhale tapanga kampu iyi okay now kudali zotani so I'm looking at the nature and the impact of conditions that you have treated doc panali anthu tambire anthu amene anapo 5 amene samatha kutsekula pakamwaya right kuti akunguti avumata kapena kuti hayi nditu koma kuti sangaendese sagwada yosatha kuyenda inaumirira okay pazifukwa zina monga ina anagwa chabwino anagwera chibwano chibazino nkukapezeka kuti sakutha kutsekula sagwada right ena makhala ndi matenda middle ear disease kuti zakhutuso zimatha kukhuza upana kwambiri yakhala infection imene mukhutumu ikapanga complicate imadzafika no mpaka no joint right jamu manager basi no umuntu asatha kutsekula pakamwaya amene wanapo 5 okay ndeno surgery imene pange kuti no tikatero apa tikatsekula menepa timatsekula bufupa nkudula pisi kuchotsa pisi komanso timapempa anzathu a general surgery yes kwauza kuti tatitengerani mafuta pamemba pa patient ndiye amakapanga harvest mafuta amene acha atipatsa ndithu size yabwino
ndefe tikadzeka mene pachapa nkutele basi no patient akuchotsekula pakamwa right walo wasa kutsekula pakamwa akutuluka pakutuluka kusekula komanso chifukwa cha ukatswiriwa ma anesthetists chifukwa ma anesthetists ndofunika kwambiri ajamba timbaya zoti samave kwawa awera amugoneka meje umuda amugoneka nanga mutolisa kutsekula pakamwa umakhala ukatswiri wina umene atisonyezera akukamuzo central simasiyana bwanji ndamina kutsekula pakamwa polowesa mapipe aja pipe amatsekula amalowesera nkamwa koma wawo ngofulira wemfuno ndeno pamofunika no endoscopic region intubation imeneyo ndima imakhala yovutirapo posana ndi yamkamwayi ndiye ukatswiri umene utinali nawo kulongweka ndeno ndiye mapatient kuloyamba limenelo right panali mwana wa zaka 8 amevuta kidali chani basi uno anandi matenda ama mafupa ama joints mafupa ma joints onse mthupi mwasema ndiye ma joint nakavuta ndo ndimene ndati tamutsekula pakamwa poto kafumbata amatilo kujoka ati nkazi arthritis chifukwa makuza arthritis nini nkona ngati magwira anthu akulu kamwana so amata kugula kugwidwa ndi arthritis amene yonandi zamba masiku ano mbuyo moti nkava kuti ukankhala kuti arthritis ndio tungoza ati basi kakashiyamu kamba kutha ma juice au ma fluids au musakuteka ndi kuti koma mwana asokoza kudwala arthritis inali septic arthritis sonze kuti anandi infection pena pake then akakhudza uje ma joints yo komanso joint yapakamwa yotsekula pakamwa right koma amene panapa kutsekula pakamwa bwino bwino right ndeno ndema gulu lina ndi anthu amene ali ndi ma tumors zongotupa zinali mkamwa mwene so osaonekera kunja ko mkamwa muchilimu zina mmajowa mumwe zina zoonekera kunja ko zochiza kuti munthu akamayenda osaoneka bwino ya zinthu ngati zimene zinthu amene tapanga ma operation amene ndimaona zithuzi zina kuti munthu kutupa ndithu kucheka ndeti kumaona ndithu pisi imene yachosedwa ija amene ndikunenera kuti apa tizita kumaona before and after kuti munthu adali bwanji before the operation and apapa akuoneka bwanji zina zopasa mantha in your experience how long have you been doing this doc? ine ndinamba training mu 1999 then mamaliza 26 years 27 years namaliza 2003 right ndipo namaliza training yanga 2003 so South Africa 23 years that's mwakumana nazo zambiri yes ndeta kati upanga ma operation ngati amene wawo kwa anthu osiyana nambira kwangu mweko South Africa kumene naliko komanso kunokota kati kupitiriza chimodzimodzi okay kupitirira ndi nkhani yathu za kampu imene machitika ku Kamuzu Central Hospital. I also want to understand patient access and late presentation. Chifukwa chani mwina nthawi zina zake tili ndi nkhalidwe omati chinthu mwina chayamba kutupa uchiyembekezera mwina kumayesera zinazi kenaka zikazafika povuta kwambiri anthu nkumane akuti tipite nazo kuchipatala. Why do you think mwina anthu timapanga behave like that? Pali mavuto awiri ena ngokhudza patient yo chifukwa anthu ambiri amataka ona zoti basi amangoti ankakamono namva ena kuti timadikira malume kuti azatipatsa ndalama ya transport kuti kuchipatala right ndezi ndikati zimene zosenza kuti akudikira kuti ena azathandize ena amatiuza kuti ana apita kwa asing'anga ndipo zimaoneka nthawi zina mubata mpini atematepa kumene kucha komano mpini zoti zichotse machuma zimonga amyloblastoma sitakumane nazo so far palibe mpini munaiona kuti dathandiza nditu nthawi zina matuzi tinapita kwa prophet amakati pempherera which is okay komano maybe akati apemphera choncho akabwera kuchipatala then ndivuto imodzi lakuti mapatient akuchedwa kubwera kuchipatalako vuto lina ndiyakuti nthawi zina akabwera kuchipatala kuja nthawi zina chifukwa chakuti madentist ndosowa mdziko muno nangasalipo 70 basi pamene 21 million ndiye akafika mekuja amene aone ngati sakudziwa bwino ya amata kuti takangomwani panado ndi chipwa chimenechi pamene simeze zofuna panado chabe then akazalowa msystem misdiagnosis imakhala problem ngati mene komanso akalowa mem system muja ndiye atha kuatumiza kuti pita no Queens akudzafika kuja kudzapeza kuti kugula anthu ambiri ndeno ndikulipo opanga operation tsiku limodzi pa week komanso ngati pali emergency ubwerera pambuyo ndipo peza kuti achakubera koma operation zakuchitika ndeti ngani kuti ma problems tingaika magulu awiri number 1
Kubwera patient mochedwa, kubwera mochedwa patient kwa chiviri ndi cha mu system momo Mhm. and among those mu system ngakhala atabwera zitsulo zichangati tilibe palibe chinthu zingapanga operation Okay. komanso anthu apanga operation ngasi tipochepa Yes. Mulipo chepa. Mulipo no culture. Ndikuti manja kudalira ena kuchokera kunja. yeah Kuzathandizira. ndi akunja onse akati abwere amagwisa ndalama zawo ndosuda Sikuti ndi government sponsoring them. kuteta kuteta kamatsika ma private practice zawo kutenga ndalama zawo kukwera ndega kuzafika kuno Koma zimene zikhala choncho. ayi tinaina kuti tisinthe monga as a nation ndembali imene yoti tisinthe I think tikambirana kusogolo kuti tingaende bwanji going forward. ndithu So apart from zimene zozo ina ndi gap uno ya inoyo Oro and Maxwell followed ujeni there is a gap medi makambiramo kuti anthu amene akupanga training ndikuti even anthu ajata abwera mwamsanga ndikumapezeka kuti abwera alipo ambiri azingodikirabe fanga ndi mapanga sajali imodzi per man ujeni every Monday per week it means ndekuti atakhala kuti wiki imeneyo kwabwera anthu 10 nditenga modzi but it doesn't mean kuti the next week anthu ena sabwera so how do we solve that? pali njira zingapo choyambirira kwa ine ndicho chimene ndikuganiza ndicho kuti tipange train chifukwa anyamata walipo either training yo tatumize kunja chifukwa ndikulipa kuti tati tine kuti chipatala chilichonse cha Central kumzuzu Zomba ndika mu Central ndi Queens pali maxillofacial surgery modzi that's the minimum we can have ndekuti ma operation achipangika kawiri komanso ukati mmodzi so mwina sibwino koma tata khala awiri muzeru nkupanga umwe achakulankhula ndi nzako kuposa kungokhala weka moto zonadi ndipo ufuneka training tatumize kunja mina mbaye kuboma ndikathandiza kutero komanso tiyambitse training yachi pompano angaine sindilipo komanso tindi support ya anzathu ku America komanso alipo ena anzathu ena ku Sheffield University akusonyeza chidwi kuti bwanji tibwereza kuthandizana then anthu magungano amene wao kabaso ndi ubwino relationship zili nayo ndi ku South Africa ku University of the Witwatersrand, University of Pretoria malo amene angathe kupangidwa anyamata athu akapangidwa train kumene koko koma ufunika sponsorship wathandiza kumene koko komanso ifenso tatiyambaso zingakhala njira zokwanira zoti tipange train mukuona ngati training simabwera mwina kwambiri chifukwa choti sitiyankhula kwambiri za mbali imene ya umoyo kuti medinenera mwina ngati pano pa cancer ndaona kuti there is so much interest into cancer taona ma facility pano Blantyre Lilongwe kuoneka kuti I think cancer inalandira a lot of publicity and attention. You think is there enough publicity yokuza Oro and maxillofacial ujene sometimes mwina mukachiyankhula chinthu kwambiri mazapezeka kuti ma resources anthu amba kuona I think ukuti ndiyambeso kuikako is it silent in terms of healthy communication? Ine ndikuganiza kuti pali ka silence kena kake chifukwa inu munthu akakhala ndicho tu pa mimba kapena patsako kapena pati sizioneka koma chapa nkhope ndichooneka zimapangisa munthu kuti asapite ku church asapite ku sukulu asatani ndi kuluza confidence self esteem yomwe kuti lathu ukamaenda anthu mango kucheukira amangoloza mfiti tu zonadi ndemapeto ake amani kuti anthu amene aja akukhala marginalized out of the society ndima oral cancer mukuchula alipo chifukwa anthu ambira kumasuta foja chani kumamwa kuphatikiza zimene zijazo zinthu zopangisa ujeni cancer yakale the oral cancer iliponso ndenga kale monga wapa trend ena amene anatukanza kuti ndi oral cancer chifukwa zoti pa zimene monga mofolokoza tikazitotsa mkuika potero magaziyeza zimene zijazo amene utakaziyeza kuteko kulingongole kulilongweko ku UNC chifukwa tinatepempha kuti chonde izi zitachotsazi muziyang'ane muziunike kuti mutiuze ife ku university timve kuti ndi chani chimene chichi ndeno ife tikamva pophunzitsa ana skulu aja tidzanena kuti akuluakulu mukamona izi ndizakuti mukamona izi ndizakuti komanso tidziwanso kuti operation yofunika apa ndi yakuti yofunika ma resources makuti ndi zimene tikapanga feedback kuboma ku Ministry of Health adziwa wacha kuti popanga plan ama policy awo ndi zinazotero adziwa kuti koma tipangeso target is chifukwa zimene zizomapezeka malayi momwe mukuona so ngongole ija ndiye chani ndiye 7 million ngongole kosa 7 million yokuti ayang'ane
zithupa zimene zizizi kuti muli chani kuti ndi kansa kapena ndizongotupa kapena ndi amyloblastoma kapena ndi keratosis kapena ndi machani zambirimbiri mepacha chabwino Ndeno- nde ayang'ana komano sakuza nzosatira ifa simunalipire kapena sadaziyang'ane ndi kuziyang'ana kumwe chifukwa kuti simunalipire amatiuza ati ayang'ana within 3 weeks ndikuti po wiki imene yataye nthawi yake yakwana Right. atakutiuza ngati tilipire ndalamazo nde ndalamazo zimene zosowa akuyenda kulipira ndalama zazo ndi ndani mmene akukhala kuchokera ku nduna zimene zizi ideally inanoti ukale ku Ministry of Health tikale ndi pathologist amene ali ndi chidi choyang'ana zinthu za pathology pakwenzi patimatero okay alipo Yes. ndi tikazichotsa tikakayikako timatumizira apathologist ameneyo amakaziyang'anang'ana basi nkutiuza kuti izi nzakuti chabwino koma izi poti napangira kulilongwe Yes. poti kunaninso koyamba Yes. ndeno kulingongole imene yawo chifukwa napanga laboratory yaku UNC kulilongwe kucha now with ma challenges ngati amenewa pali anthu akuchokera kunja uko abwera ndi ndalama zawo kuti azatithandize nanu kuzipereka ma hours amene mukunenawo okay I know kuti tikamba za kusupport kumasogoloko koma patakhala kuti there is a next camp that is coming what would you say kuti zofunikira kuti tamaziyang'anira kuti kampu imene kamabwera mwina pazikhala budget yaka chani and support other stakeholders that must come in timaona mabanki akupanga ndalama zambiri kuona ndithu ivi makampani amafoniwa why are we not seeing a lot of people that are coming in mwina kufuna kuthandiza mbali imodzi nkuti ifeyo monga organization tinachedwa tili ndi gulu lathu limene limachedwa ma patriots yes ndi adziwa mukubweresa katundu wambiri mziko matraki akubwera ma container ndikuona zikubwera zinthu ma container ali ndi equipment yes equipment yes gulu limene lija ndi limene no tingalipemphe kuti popanga arrange camp inayi yes aonetsetse mmene mungu muli ndi date patakale pano patakale pano tibe date koma tikupa tidzakhalaso May June chaka chamawa right chifukwa imakhala no appropriate time kwanza atu kumeneko America okay ndeti kupa tikhalanso ntanga limeneyo yeah nde gulu limene liti lapanga coordinate bwinobwino ndi mabanki monga chaka chino cha National Bank athokoze kwambiri ndipatsa ndalama 20 million yes ndiponso president hotel anapatsa accommodation kumene kucha yes ndiponso anthu osiyana ndi ma organizations Yes. ena mapereka 10,000 kwacha ena Ndiyambiri. 5,000 kupatika zimakwanira zimene Yes. ena anatutuzira mapeyala Yes. mapapaya mango zonsezo zothandiza yeah ndeno maybe titatitambira pataliko chifuna nga zina zimonga mabanki mundi malo mwina amafuna kuti ziyambe zabisa ku board yes ndi ma board meetings kuti amangokomanda yeah ndeno titatitapanga zimene in advance yeah kupyala ligula la mapatriots lija yeah maybe zimene zingazathandiza kuti patsogolopa makampu angabwera tsogoloko adzakhala opambanaso kuposa amene tapanga pano chabwino ngati mungotsegula kumene kanema yanuyo mukuonera Times Exclusive imene ndikucheza ndi Dr. James Maurice Mchenga iwowa ndi dotolo woona zamano kapena kuti ndi zamkamwa komanso matenda okhuza nkhope kandi zotupa kandi zangozi kuti munthu azimenya ndiye kudali kampu kulilongweku posakhalisa apa imene kudali ma operation osiyana amene mukuwaona amenemu ndele kuti mati ticheze tione kuti kodi tingapange chani potengera kuti iwo padakali panopa ndi okhawa amene akumapanga zimenezo tupita ku break ya Rainbow Band tikamachoka kumeneko tipitirire ndi nkhani zina khalani pompo. takulandiraniso ni mpulogalamu ya Times Exclusive mmene alendo athu ndi Dr. James Maurice Mchenga iwowa ndi a oral and maxillofacial surgery amene wawo ochokera ku Department of Oral and Department of Oral Health Sciences Oral Health Sciences ku College of Health Sciences Kamuzu University of Health Sciences Kamuzu University of Health Sciences KUHES ndakulandirani adokotala
tidayamba kukhuza nkhani imeneyi tisadapite ku break timakamba za kuti zimenezi zitheke pamafunika kuti anthu ena alowererepo ndi ati amene amathandizira kuti mwina mupange makampu amenewa komanso kuti athandizire masajala amenewa kuti atheke amene akuthandizirapo kuti ena akamva kuti anzanu kuti akuyamba uku ena atha kuchita chidwi kuti nafenso mwina next time ngati zachitike mwina around same time May June 2027 athangoziwa kuti anzanu kuti nduna za umoyo ena ndi ena akuthandizirapo ndithu ma operations amene akusintha miyoyo ya anthu. Ndiye tiyambire ndi mapatrios. Yes. Mapatrios chifukwa chakuti ati ndichidwi kale ndi zanchipatalazi. Yes. Amene wawa ine ndimangoti ndapemphe kuti apitirize kupanga coordinate. Right. Mapanga ma logistics kupanga arrange ma logistics ngati amene kumalankhula ndi mabanki osiyana-siyana, mabungwe osiyana-siyana ndikuti atithandizire pamene papa. Chifukwa transportation ya mapatient monga beti nakachita ku Lilongwe. Transport yochoka ku plant ya kuno patients ukafika kuja kusungidwa kumene kuja komanso kuzabwera kuno ena kupita ku Mzuzu chifukwa ena ama patient unachoka ku Tanzania ndio unasowa choka ku Mozambique and so on. Ndeno ma logistics ama patients ngati amene ndio ofunikira agwizanenso ndi smiling surgeons. Smiling surgeons chaka icho anabwera 5 ajama vanga mamati cleft palate amene ndigulinaso koma smiling surgeons ndigulatro mwere awa anabwera monga smiling surgeons ndi ati amene otesa kuti munthu utha kusekerera kopangiza kuti munthu osekerere kuti ngati zinalukika izi akazisegula ndi kuti munthu utha amene wa Dr. Kungulawa also Dr. Longwe ndigulokhala ama smiling surgeons. Okay. Ndiye ayo ndi atsogolere amakagwizana ndi anzathu kumene kuja ku America kuja. Ndiye amatha kubwera kudzachita nafe. Right. Ndeno kunoko private sectors alipo anthu angapo amene akakhala as individuals akumatha kupanga support. Right. Yeah. Ndeno ndikuona ngati kuti itakhala partnership ya mtundu umene huu my organization ngati amene kugwizana ndi QS chifukwa the thing is kuti tipange train ena ndio pangura train yosengangotola apa ndi apa amachoka ku QS ndio mgwirizano wako ndi QS ndio ufunika kwambiri chifukwa it's a university yoti itenge this training forward and then tigwizanenso ndi monga ama hotel ati namati petsako kantengo kochepa pofuna kuti zinthu zimene zichitike zimene zingakhaleza uzathandiza kwambiri chabwino. Now apa ndiye kuti tikumadalira makampuwa achitika mwina kamozi pachaka kenaka ndi inuyo ndiye kuti every Monday frequency yabwino ikhoza makhala bwanji in terms of kuti even ino yanu ya wikileyo komanso izapachakazi kuti look you said kuti about 50 people kudabwera ena odikira dali 70 chakuti tapanga 40 chakuti kutanthauzabe kuti the demand is too high than demand is high zimene mukhoza kukwanisa zora tingamatani choyambirira ndi kuti tipeze theater yathu chabwino musakhale ndi chipatala chanu muthabe kumapanga muzipatala zomwezi koma kupaseni dedicated theater ubunoko wa central hospitals ndichakuti monga mane nafotokoza kuti mafuna anzathu achoseka kamafuta pena pake ali konko sana uli mukana kha kuli chamano chokha imendi kuti muchite kwa msaka wina muona komanso akatswiri ogoneka anthu amakhala chipatala chimenechi right komanso nthawi zina timatogwira ntchito ndi a neurosurgery amene amang'ana ubongo chotupacho chili pati kutengera chotupa chili pati ndi collaboration imene ya ma discipline osiyana-siyana ndio funika kwambiri komanso ngakhale ma internal medicine people ndio funika nanga munthu akakhala kuti ali ndi blood pressure yokwera yosapangidwa control diabetes titumiza kwa iwacho kuti akathandize ndeno ndio bwino wake kukhala pa central hospital makatswiri onse aliponsepa leti zitakoma kukambirana apa ndi apa tikakhala kuti timayipita mu theater muja ndenda tavutika tapeza complication inake titakuita general surgeon kapena ENT surgeon kuti anzanga tathandizana apa and then working together zithandiza zimene ndio tikhale ndi theater yathu
tita mapanga operation poti muntu ndi muntu titamanga mwina ma operation mawiri pa week right chifukwa kuti tsiku linali pamafika kuti ma instruments aja apa sterilize right before we use it on the next patient komanso zithandiza kuti my young dentists the next generation of oral and maxillofacial surgeons azita kuphunzitsidwa pachipatala pampacha namatha panga follow up apa ndi apa and so on apanga follow up tikapanga operation komanso before the operation amuthandiza patient kuti amukonzetsere for operation and in so doing akuphunzira these processes and so a central hospital with dedicated theaters are very very important ndi zofunika support yambiri bwanji zimenezi zinanga si anthu ena kuti mvira pano andalama zawo nkumanena kuti ife ndi chidwi alumikizane ndi ndani apa mukamba za patriots you know adakhala kuti pala anthu ena ake ofuna ndi kuti akhoza kulumikizana ndi inu doctor kapena pala anthu ena akakhoza kuwafikira kuti ifeso tifuna tatenga nawo gawo tizithandiza Malawi amene akuvutika ndi zinthu zosiyana koma ndi zotheka ndithu kuwathandiza zoona hata kumana ndi patriots akutsogolera ndi aja honorable Kamuzu Chiwambo then ama patriots then imene ndigulu yamba ena amene akuona kuti apazitani hata kudzandiona ine right tikakumana kukwezi titengana mepacha kupita ku Queens chifukwa tikakumana ndi akamalo ndi gulu lawo kumene kuja akatifotokozera in fact akwina Elizabeth anazo kuti apatu malo mundawo mangani tu malo mulinawo unimanga theater ndithu dedicated kwa nkhani zimenezi that's right anati mangani apa potiso ndi pafupi so ndi ICU yathu apa mudzingotoza patient apa mkudzera apa baso kafika uko mukuona zimenezi ndi malo amene alipo komano kuti timangeno ndama zilipo ena nakuti atilonjeza mudziteza kupasana zizakupasa koma sezinakwane malinga ndi malingana amene nawo fati malingana loti tidzakhale ndi ICU komanso padzakhale apa chakuti ndezonsezo nzofunika ndaba zile anthu amene atati aliyense waponya kanga chepe muthu ngalimene lili zithandiza chokoma njira yake ndikudzera ku Queens konko chabwino okay ndithu limene kudi ndi Malawi ochuluka bwanja umakhani nkhani zakukhuza kufunika zimenezi padakali tikhozo chita estimate kapena ndeuti ndomwe amene akubwera ku chipatala faina amwina angokhala mizimu ambira akhala mizi okuti sadafike ku chipatala you have no statistics of them tilibe amene right amene afika ku chipatala meta aona ndekuletu machilata palisi pali 200 komanso maxillofacial surgery sikuti timangopanga machuma zokawa pali masurgery osiyana salivary gland pre-prosthetic surgery kuli orthognathic surgery kuli masurgery osiyana mpaka 7-8 munga temporomandibular joint koma chifukwa chakuti izizi zikukhala ngati agent ndekuti izizi zina zonse zikuzisiya chifukwa anthu ena ali ndi mano mkamwa motino sangathe akumamva kuululu koma sitikuthapo kuti ati apange amaoneka kuti ndi apang'ono iwo ndekuti in terms of priority they are not a priority amene they are not a priority tukika priority kuma awa ambiri alipobe ndema mavuto amene alipo ambiri ndingofunika kuti tipange train monga tafotokoza ine nkani yanga ndi apa training achina mata amene ataphunzitse azita kupanga ma operations onse tufuna zafika tsiku lina amene zafika kuti woti wangochoka ku nyumba timpange wafika lero mawa basi operation nkuja unakuira kwawo that is the ideal that we are working towards pakhala pakukambidwa za njinga za motos makabaza anthu amachita ngozi yakhuzaso bwanji chiwerengero because mukuna ati mapangaso ma injuries anthu tikumaona anthu akuyenda opanda zipewa and nthawi zambiri ngozi zimenezi zikumakhala I know kuti tikamakamba kuti mwina lese ngozi ya minibus pamwalira anthu 5 ikumakhala nkhani yayikulu chifukwa makhanga anthu 5 amwalira pakamozi koma ndithu amene akumwalira pakabaza tinakati per day ziyaonkhesera titakumaona kuti it's a big story. That's right. How is that also affecting you pacha munati even my injuries okhuza nkhope mayang'anira inuyo? So you see makabazawa akuthandiza anthu transport kuti akumachoka kupita nthawi zina njira imene galimoto sifika ngomwe then in that way akuthandiza koma chifukwa chakuti misewu yathu yambiri ili ndi ma potholes komanso siolongosoka yayi mukumachitika ngozi imene muchama komanso muphatikize amene akusakuvala ma helmet akagwa papa chisoni akavulala nkhope izimabvetsa chisoni ukaniza kuti kodi amene timpanga bwanji amene chingofunika ma special plates and screws kuti tidzakonzere mali timayika ma screw meba ndi zitsulo zina pa nkhope nkumukonza bwinobwino
komanso muone kuti makapaza akumatenga anthu more than necessary upeza kuti muli bali anthu 4 ana 5 njike imodzi ndeno amene achaka chitangozi nzovuta kwambiri chifukwa amaonongeka nkhope mkulu wina amangoyenda munsewu right wakapaza nangubera kuchoka kumbuyo kumupanga hit amenechi pamene wakagwa amene akagwera pachitsa nkhope akagwera pachitsa almost fupa lilonse kumbuka pa nkhope kuphwanya anthu ena amamenyana nthawi zina chifukwa cha kandi ex-boyfriend ex-boy and so on and so on injuries osiyana-siyana ena ma-injuries amachitika ngakhale ku ntchito akugwira ntchito munthu basi kuna china chitsulo changochoka pamalopo ake basi kuzamumenya munthu nkhope wachangozi ya nkhope ndi anthu amene ngofunika special treatment yeah ndi kupatira kwa akapaza komanso ma accidents amene achitika chifukwa cha magalimoto yes amene akumabera anthu choncho ndeno mavuto ndi ambiri ofunikanso kuti again apangidwe train achina matawa pangani zimene zizi tisangoti munthu ayi amene wanguvula pang'ono mungochotsa dzina olo basa dzipita sazingakhale bwino kodi zilipo zinthu zina zimene tikhoza kumapanga pofuna kuteteza nkhope zathuzi pakapaza podukambapo zotani zokwere zovala zipewa nanga zinazi zilipo zina ndi zopeweka kapena ino nthawi zambiri ndi zoti palibe chimene munthu akanatha kuchita is there something zoti matapanga device kuti akuluakulu nkhope zanuzi tazisamalirani chonchi kuti mwina mwake muzipewa some of zinthu zotopatopa zikandi zakudya zimene tikudya I don't know sometimes there just too many things you say kuti akuluakulu tipumira pati anthu ena anati kusamala ngamwa sikutsuka manuko kaya koma kupewa ndewu ndekuti atlisi tasungaso mano siyana tasungaso mafuta kubera kwa nkhope koma ena ndi ma infections abe monga dzino likabowoka anthu ambiri amati dzino likabowoka ija nthawi zina salisamala ya koma tikumaza pezeka kuti ino dzino limene likabowoka limadzafika pakano munthu kutupa tsaya chifukwa chakuti amba ndi dzino mapero ake amazadwala amene cha infection imadzadutsa monsemu udzafika mpaka nthawi zina mamwalira yes wina wakata kupekandi zino lowola pana likhoza kupha dzino limodzi for that matter la infection ndi infection ikolowa mmene pachapo likhoza kupita kuola kuja ndiye kuti ndi infection ndiyo mapitire imene champaka munthu amadzatupa tsaya liyo kupeza ulotsuka mwina nkhope kuntunda kutseka wena tafuna zile jazi uzikhala zonkhawa kwambiri dzino likamba kuwawa tamangano chipatala bwera ndidzakuoneni sanga tikonze dzino imenelo nanga sipena mapita kuchipatala kuja kuza kulibe liginokeni and I'm saying this is a true story sibodza yeah kupita kuchipatala kuzati sitingakuchoseni we have no liginokeni akuti kulibe kuti tsopano munthu ndikandikankhula kutiko ndikakankhula ku pharmacy liginokeni kuti ndibwere naye imene ndi ntchito ya boma tsopano boma through the ma hospitals aja kuti apange supply ma materials ngati amene wawo right ndinkani imene ya boma imene ndiye njofunika kuti aboma athandize mchira imene kuti zimene zikakhalapo ndi ma patients aja athandizidwa komanso tapanga strengthen ma district athu right ndi training ya ma dentists imene ambikaye zakhala bwino kwa ine ndimane kuti ayambe kwatumiza amene wa ma district iliyonse itakhala ndi ma dentists awiri ngakhala takhala atatu azithandizana chiro imene pachapo ndiye kuti anthu obwera azionere at that particular level ndiye opangidwa refer to the central hospitals achepa and matenda onse agwida pa adakala ang'ono mukuona pene chifukwa tikapanda kutero ndiye kuti anthu azingobwera kumene kuja ndi ma complicated cases okhaokha amene amatenga nthawi yayitali popanga operation komanso kuti achirenso atenganso nthawi yayitali basi anthu amene wanso achoka mu system imene ipanga grow economy nanga sakugwira ntchito angokhala kapena skulu sakuchita ndiye zimavuta zikamatero koma mankhwala ake nkunena kuti tipange strengthen my health systems athu pa district pakale dentist koma dentist asakhaleka pakale ma dentist awiri kapena ndipo kuphatikizanso dental therapy akupanga dental therapy kuchoka ku Malawi College of Health Sciences akapange team ku district kuja akakhala team manager ikhala yangana oral health chifukwa paja World Health Organization yanena kuti oral health ndi mbali imodzi ya general health ya munthu yes munthu zingana kuti ngama lili bwino koma zilo kwa yes suli bwino kudwala munthu right komanso ngama imakhala ngati kuti ndi flag kodi nthawi zina matenda a munthu bino amaonekera ngama
mwina so mambo kuonekera ngama asanadziwe kuti mukati muli chani ndipo chifukwa chimene chocho pofunika kuti oral health ipangidwe chimodzimodzi kale ndi ma non-communicable diseases. Then ma non-communicable diseases manager ikalenso agenda part of that ikale oral health. Then tikatelo zikala bwino. Ndekuti no boma likamamanga let's say pa health center pena pali once. Ayi kama clinic osana siyana asawale kuika ujeni dental clinic. Pamene paja patati pakhala dental therapist azigwira zimene sanga. Asana pangile fawo. Ndeno pamene simafuna kuti amalawo initiatives aja amapatriot aja akamabweresa katona nameja asamawera kubweretsanso dental chair. Ndikudziwa kuti boma lililonse chipata chitu samachifunsa kuti mufuna chani. Ndiye kuzipata jamwina asa kumachita prioritize. Sasa kumafunsa chatipa sake dental chair. Mukona. Ndene ngane kuti ndibwino adzifunsa tatikana dental chair. Ola ma dental chair takhala aviri. Chabwino. Pazikhala kuti anthu akupangida save pantai yake ndima professionals amene. Muzaka 20 plus zimene mwakhala mugwira ntchito imeneyi. Chilipo china chimene munakumana nacho nkuthana nacho nkumana kuti I think those are some of my cases ukuthi you remember them mpaka na lero koma probably they are success stories. Yeah, ambiri. Ambiri kwa basi ya. Yina ndapanga pakampu yomwe yose ndi kampu jambira baba nafuna jambira baba kuti ngikutheka kuti mwaonapo zina chachilendo ni 20 years you haven't seen it. Chachilendo ndi oh you've seen it all. I've seen most of them I would say. Yes, because ine ndimaona some of the videos that's why tikupitirira kwa chenjeza amene tikuonera afi kuti these are very graphical images but imetanenera ti ma consent forms so we'll show you kuti tingoona zimene mumakumana nazo but yes go ahead mafotokoza. Yes pali amayena atinga nacho kusalima anabwera kuchipatala ndi chotupa lower jaw ndeno basino anabwera ndika mwana kawo I think less than 2 years amapanga breastfeed amaya joka lower kuchipatala poti kwa kuchipatala kuja nkupezeka kuti no nangasi alibe chuma guardian aja kupereka mwana wacho iwe mali yetu ndawa yamwa mwana ukana amaona sa amazindikira in the little brain ya mwana ujankazi wa mayake ndicho tupa chini. Ndicho tupa. So palibe mwana sa kwaziwa. No. Awasima. Basi tu kusia kwa mwana mweko. Okay, but it's a good story. That's a beautiful success story. Yes. Ine ndi amayena. Anali akadi namunao. Amunao anaendicho tupa chachikulu nkamwamu. Nkamwatu. Moti tennis ball jajeba. Koma jina dzazo mwe mundu kulu kulamba kumalephera kumaluma chifukwa itu kuli chotupa kumtunda. Pamene ndakachosa mepo you should have seen the joy that was of the wife. Kuti mwachosa chotupa jeja. Mwamunanga ya zikomo kwampiri and she was very very grateful. Yeah, mungu akudalitsa. And you know we feel so good when people say that. Exactly. Every story that ends in success, doctor, is a life saved. Yes. And it's beautiful for us too. Akulwena ndanya kwao. Right. Kumachinga. Yeah. Anabwera chotupa pankhope below the left eye. Chinaja chikulu so much so that chotupa chimachinga kuti asaone kutsogoloko ya. Ndimene tachosa operation talonga operation kuchosa chotupa chicha. Now you can see beautifully well. And the guy was so excited. Yeah. Akuti basi ndikupita no mutisiye ndizipita. Ndifuna ndikambe kwa iluza anthu amumidzi mwanga so now I can see clearly. No, we thank God for you. You know, so there are such beautiful stories that warm our hearts. Keeps you going. You know, when your energies are low and then this happens, you're like another day to and bitenso kuchipatala. Chabwino. So pano umesana malezi medyo. Yes. Mafuna nditende kuti pali ujena ambassador anali ku America, Malawi ambassador to America. Yes. My Esme Job. Yes. She's very passionate about this. Right. She's very passionate about this.